अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांग ना मयामबु तराम ना ओक्सबगा लोइनना इकोक नोना खुइरमजरी ngasi su mahausaगुम नुंगाइरबा फुंगा वारी अमा पुदुना लाक्चरे वारी असigi mamingna Umangdugi Akanba Ningthou wari asibu ibirakbana Cheng Meetei Housing mayamgi mafamda wari asi khudol tamsari mayam punna taminarasi Namit adu yamna thazadaba amadi amukta sulaibak adu da thokhidriba thodok amani Nong su akhak arau yaungna yamna kanna sutarami Akanba nong marak aduda laibak adugi Ningthou sanazauba amadi magi loinabi maharani laibak leiga pikliba Ningthou amadi maharani moi anigi yamna tangna phangjaba machanupa thamngambabu mama maharani laibak leina phi amana konsinduna sagol amada punna tongduna maikai khangdana kanna thoruklami aduga matungdana khulai aphaba pairaba mamai khumbalanmi mayam amana sagol tongduna Ningthouga maharani laibak lei amadi machanupa thamngambabu phanaba kanna tanarakli Ningthou sanajaubana laibak lei nang aigi isa puraga nang lapna chengkhro ai phatkhidaba lanmi singa si thattuna thamkhe se sagol asi tongduna nang aigi nungshiraba isa nupa asibu puraga yam thuna chengkhro laibak lei nang aigi karimata waganu ne ai kisu tawroi ne se angang si puraga yam thuna chalo haujikti nang ai ne isa nupa se kandaba sukya yadabane aduna aigi yathang asibu induna isa asibu puraga nang yamna thuna chengkhro chalo Ningthou yaudana ibanigi isa asibu solabi mama aina phatkidraba lanmi singa sidagi matau karamna kangani Ningthou aduna sirabasu phatkidraba lanmi singa siga thauna phana lan thengnaramlaga punna siminna khisini Ningthou madugi matam nati lebak le haujikti isa nupa se kandaba sukya yadabane nang kaurabra nang aigi nungshiraba isa nupa si Laifam taret khoiramduna laida nijaduna isa se phangjaba mikupta ima amaibi malemna haikhiba wasingda ai amata kaujadi Ningthou adubu Ningthou bu yamlaba phatkidraba lanmi sing asigi marakta thanamlaga ai ne isa asi puraga mai kai karomda no chenga tawriba asibu Ningthou ai na haise nang munna tawlebak le nang kaurabro nang Mama ama oi batanatana nang leibak asigi thongna phabi maharani amasuni haiba aduna nang isa asi angamba pambai ama puthoktuna nang aigi isa se kangada banai aduna yam thuna sagol asi tongduna isa asi puraga chen khro chalo leibak le mapure baning thaugi Akanba wakaya aduna maharani leibak leido mapure bagi yathang induna pikliba masanapa thongamba adubu makhut na mana chetna pamduna sagol adu kanna thauduna chen khirami Aduga Ningthou sanajaubana lanmi mayam adubu magi thauraba thangsang adu paiduna lambida thattuna lehaurami adubu lanmi mayam aduga Ningthou sanajaubaga Akanba maongda lan thengna haurabasu lanmi kharadi maharani leibak legi matung induna tanakhirami mikup kharagi matungdadi Ningthou sanajaubana lanmi kaya halabasu akonbadadi lanmi sing aduna yaman khibana Ningthou sanajaubu khudum chanduna phakhirami Aduga lanmi khara amana maharani leibak legi matung induna sumtanarakbana akonbadadi maharani leibak leisu chenpham leitaduna chauraba turel amagi torbanda mapi mara cheladuna machagi nungsiraba maithong adubu nungsini yenglaga leptuna leirami imagi ibungo imagi thawai imabu ichagi thawai kanba ngamdana imai ja thawai tharagadrane Ningthou nasana pase mama aina kanba ngamloi daure Ningthou bu kadai da leibage nasana pase phattaba lanmi singdagi amukta kanbiro lawo Maharani leibak leido machabu konduna mikup khara kaplamlaga Irai kana cheliba chauraba turel aduda amuk yenglami ai gi sagi thawai kandaba yade aduda I hauzik kaidogani karigumba isa asi
ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯥꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯄꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯄꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ 이마기 붕어, 이마기 타와이. 미쿠 바시다, 이마이 사카이 내려시고. 해 깐느 젠타리 바뚜레. 아이기 이사기 판통 밤새. 아파바 마이카이드 떼익다 까이드 나 뿌비요고. 아도가네, 이마나 이자기 악삼다네. Namahagi lik kasi matang kasi bikige ko. Imahagi lik kasi na ijagi pun si bungak pisian biba oirasano. Chalo ko imahagi tawai, imahagi tawgamba. Asam na maharani leibak layna masabu phida yomduna tawtharakliba u akangba aduda haplaga turel aduda tawthahan kirami. Aduga maharani lebak le machabu kapna yenglamlaga turel adudagi amuk karaklaga sagol adubu tongduna Ningthou na lehaw maikai tamna amuk thawkhirami. Adubu phattaba lanmi sing aduna tanaduna maharani lebak lebu supharami. Lanmi singi makoktuna iyo angang di yawdine kadayda losillamlaba jana angang adu phangdrabadi aikhoi Ningthou khabana aikhoida kaishu harawroine. Lanmi khara amana angang phangdrabasu mamaga mapaga pharabasidi yamba. Hai apang aikhoigi Ningthou na pamlibasi mamaga mapaga si nattene angang adunine. He ashonba Ningthougi ashonbi maharani nachanu padu nang kadayda losilame. Hayone nathwaidu hininglabadi iya mi kayada usitribanone mamit asi khana yenglaga tuminna dum laine. Lanmi amana leibak amagi maharani na aikhoina phana otlabasu khumakani thajadebu iyamba. Lanmi amana amu ashengbani iyamba maharani amu oibagi wa ngaksu natana mama amadabu nacha piyu nacha hatke haibada mama amatana kaidonungda hara harana kaisu pirakloi haijariba. Lanmi makok aduna phare phare adudi matai manaw asibu pharaga aikhoigi Ningthou khawagi manakta pujaba taridana. Ningthou khabagi mi on mi naidabu machagi leifam taktabra yengeba. Lanmi atai aduna iyamba pikliba mamagi mabuk thagliba angang adubu karaidabu lotkadawribanoda sa kaine hek phangba mikupta pum yot khadawbanida. Adunabu phare aikhoisu angang adugi matangda koichel chenadanaba. Asumna lanmi sing aduna Ningthou sana zawbaga magi loinabi maharani leibak leigadu phaduna konungda puriklami. Asengbadi konung adusu leibak asisu Ningthou sana zawbagi ingna chikna panjaramba leibak amani. Adubu Ningthou sana zawbagi pokminadaba Ningthou khubomdu yamna pamba phatkidraba manawnipa Panthouga yeknaba leibaki Ningthou khabaga manaraga lalong kaya silaba matungda ahing amada Ningthou sana zawbagi leibak amadi konungbu landaduna khudum chalaba matungda Ningthou khabaga Panthouga Ningthou sana zawbaga maharani leibak leiga pikliba mazanupa thongambaga do amuk hatnaba hotnarakpadagi Ningthou sana zawbana magi nupiga angangadu puduna konungdagi aronba lambi amadagi tumina chelakhibani. Mikup kharagi matung lanmi sing aduna Ningthou sana zawbaga maharani leibak leigadu phaduna sumpurakpana konung yoraklami. Aduga lanmi sing aduna Ningthou sana zawbaga maharani leibak leigadu phatkidraba Ningthou khabada sinarami. Aduga Ningthou khabaga Panthouga Ningthou sana zawbaga maharani leibak leigadu yam tamthina otnaiduna masanupa adu puthokna bahairami. Aduba Ningthou sana zawbaga maharani leibak leiganadi thawai tharabasu thana machagi leifam takthokloi haina tumina leikhirami. Panthouna maruk khaba
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯁꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯁꯤꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯃꯆꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯡꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯀꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒ ꯏꯇꯩꯃꯒꯁꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯃꯣꯟ 100 ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ 1,000 ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯍꯥ 1,000 ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯔ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯇꯩꯃꯒꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯂꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯁꯤꯍꯟꯗꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯈꯛꯇꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒ ꯅꯇꯩꯃꯒꯁꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯆꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯍꯥꯠꯄꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯅꯥꯟꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯅꯨꯍꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯗꯣ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯔꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯄꯥꯊꯧ ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯣꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯂꯥꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯨꯝꯕꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤꯍꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯂꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯉꯛꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯠ ꯇꯠꯅ ꯀꯛꯂꯒ ꯁꯥ ꯀꯩꯗ ꯄꯤꯖꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯒꯅꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅ ꯌꯦꯡꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯤ ꯈꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯦꯠꯂ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯁꯤ ꯔꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏꯁꯨ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝ ꯁꯥ ꯀꯩꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯇꯥꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯅ ꯎꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯆꯥꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯛꯄꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯆꯍꯤ 10ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯊꯧꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯈꯨꯀꯟ ꯆꯥꯗꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯌꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯅꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯏꯇꯣꯛ ꯇꯣꯛꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯒꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯁꯨꯛꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯌꯣꯡꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯇꯥꯎꯊꯔꯛꯄꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯁꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯈꯜꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕꯗ ꯊꯤꯕ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯥꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯦꯅ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯎꯡꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯏ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯂꯩꯒꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯧꯁꯤ ꯍꯩꯔꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯃꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒ ꯎ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯎ ꯑꯃꯗ ꯎꯔꯤꯗ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯟꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯎꯍꯩ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯀꯌꯥꯅ ꯆꯪꯕ ꯊꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯁꯨ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯇꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯁꯤꯗꯤ
tamthiraba chauraba lin laire lei haibadaine aduga turel asida kumkhiba sa amada hingna karakte hainasu hoi ado nangdi kaishu tawroi adudi kamaina umang asida khwaidagi thongna faba masa kanba losingsu yamna leiba hairagadi nang khaktani aduga nangi pambomda leiba mami asisu turel asida lei hainariba tamthiraba lairel aduga yamna manai aduna kana khangni nang lairel asigi masa masu oirambaso nangdi turel dagi su phangkhibani asengbirane noina haiba wasibo adudi phare kana khangni turel sida kumlubadagi aigi asengba wari khanglakpaso yengune asengba ge khoi gi marup se turel asida chongthakhigadawrene chongthakrene haish lairel achobaduna karigumba ekhoi gi marup se chathokhidanaba adu oirabade ekhoi si Ningthou nongsana lemna di khak thararoibo amana amu adude ekhoi hoji kaidogani madi turel da chongthaduna iroikhre ekhoi su uri wari leidana yalaga chatuna mateng pangne su leite turel sida kumbasuki yongzau amana yamna kina kana laure yango lairena ekhoi gi marup se yetkhre ish asok yamna chawbo lairela sidi ima na pokudagi su ujaraktre ish ekhoi ima pa boina haibado chumdi chumedana yong ataiduna sidi ekhoi gi marup ase soidena sirani aduna ekhoi hoji kaidosige yumda chinkhrsira natrabadi ekhoi na mabu turel asida kumhanbani haibusi khangnaraglani aduna phani chelasi lao yong mayam ada loina kiduna chenaki adubu yong amakhakti thongambabu ngaiduna lehawi asumna phana kuina chawraba lairen aduga thongambaga turel aduda tharo maro ona namnaraba matungda akonbadadi thongambana lairen adugi mamai paiduna maning mamang khangdana haidatuna kanthalami thongambana chawraba lairen adubu turel aduda haidatbada umang adu thakkhaniklami aduna sa kai pumba kiduna magi makonda changduna lotnarami aduga amuk lairen adu thongambana makhyat chetuna hatlami madu ubada yong amadu kisuki yamna su harauna mathabak to khutumna yeiduna harawu phongdoklami aduga yong adusu turel aduda song tharaktuna thongambaga lanminarami aduga surung aduda changkhirami surung adugi manungda sum changlakpana akonbadadi surung adugi aroiba sarukta yamlaba sana lupa manimukta mayam ama chingdu mukwangna paiduna leirami madu ubada yong aduga thongambaga du pungangakna maya kaduna yengduna leirami sidi kaino onthokna su phajakreda mitkase pungthak hekthe emi yongduna aikhoi aboka pupugana haibadu chumledana surung asigi manungda angak posak mayam ama lei haibadu ado maru sise mamingdi kawkhre ado aikhoi aboka pupugana haibada taibang mi oibana yamna pamba posak amani hai masigi damak taibang mi masen lan tawnaduna hatokne yesu hai aduga masigi damak machil manaw phawba phune yesu hai ha andudi masi yamna tamthiba posak amani ne hoi aikhoi dadi mase karimata kanadi sidagi laphoi amani hena mamalli adugane sidagi hena taibang mi oibada tamthiba amasu leiri hai kari haiba sidagi hena amukasu tamthiba adudi kari posak numero nupi haibadi aikhoi da hairagana aikhoi gi ima iche ichan nupi ima nabi makhoi gumba taibang mi oibada na nupi wari di nang soba asengbani ina haise sigi pot sidi mi hatoknaba munaba khaktanidana aduga nupi sina munabada hatoknaba khaktanatana isa ithanda phawba nupi gi damak sijai hai aikhoi aboka pupugana yare ado ibani chalasi maiko somda ta duna lei singasina karino sidi saru polangaktani maru aduga sina karino thawine electric kasulange sidei pameba maru madu taibami oibagi khulai madu hek ubada nangna pamlibaduna takpadi maru nangi ima ipado icham chamba midi oiramloi adunani nangna madu hek ubaga pamlibado adu ataidi ekhoi aboka pupugadagi wari tarurasi aduga nangna khangningba wari pumba khangbasu yarani noi aboka pupugana aduk yamna khangliduna kamaina no maru umang asida leiriba ahal ariba singdi loina khanglamgani khwaidagi hena khanglamdoise chahi yamna punsiba samu pupu abok singshini laone chana wari sasine
Ado nangna pairibado aidi kiko hek ubada kanum dawi. Asumna thaungambana maya thauraba matik mayai leiraba thangsang ama sanalupa maraktagi khunduna puraklami. Aduga mayum yaubaga thainagi ari ariba yong hanuba samu hanuba ahalsingda taibang migi maramda su hanglami. Aduga aroibada thaungamba purakhiba magi mapani khanjariba nongsa adudasu asumna tha amagi matongdadi yamna thajadana umang aduda sanalupa mani mukta sing adugi leifam adugi maramda yamunna khanglaba lanmi khara asauba phamnaiba kharaga laklami. Lanmi sing adu atai kanagi sunate thaungambagi mamaga mapaga pharaga pukhiba Ningthou khabagi lanmi singni. Lanmi sing aduna umang aduda lakpa ubada umang adugi yong lanmi kharana law khongduna umang adu sin thungna pau pirami. Pau asi hek phangbada umang adugi Ningthou oiriba nongsana sa mayam bu kauduna mifam ama phamlami. Aduga aroibada nongsa aduna thaungambada wa kharasu hairami. Ipagi ibunga aikhoigi umang asida laiba phat khidraba lanmi singase aikhoibu hatuna chanaba laibra natragana nangbu thiba laibra haibadu madi ipa khangde natraga umang asida lairiba shana lupa mani mukta mayam asibu lobu laibra haibasu khangde amabu oiro afaba wakhal puraga lakpadi su oiramoi aduna ipana nangonda haidoriba wa ase nangna mai pangna pangthokadabani ko. Ipa nongsa nasana soidana mai pangna pangthokjagani. Ipagi yathang aduda nasada haibiyo. Yathang haibabu kashunate laiba lanmi sing asina aikhoigi umang asida laiminariba ichelinao shagaina dei amata hatuna puhankhiba yaroi. Aduna umang asigi lai haktaktagi leiraklaba shana lupa mani mukta sing asisu amata puhankhiba yaroi. Aduga aroibada ichabusu moina puhankhiba yaroi. Hoi nangdi napa aiga nachin nanau singa saksu manadrabasu ipagidi nangse aina hek pokjaba ishani ne. Nongsa amomna amu imagi bungo napana hairiba wase asengbani ne nang taibang migi marakta chaurakpa nate imagi mabuk thakduna chaukhibani ne. Aduga isadi taibang mina sirasano haina chauraba turelda thadarakibani ne. Aduga ne imana haidodi umang asida aikhoina lai oina kina latnariba chauraba maikai khangdana chentharakliba turel aduda changanu kunganu ko nangi lam henba mathong sadaba marup yongsing aduna hairabasu changba yade ko. Ima baba nasana imaga pabagada haiba kiduna wa amadi losinduna thamlure. Ai imana hairiba mafam aduda changlure turel adubusu kumlure nasabu amukta ngakpiyuba. Nangna hairiba adubu asengbara ne ibungo mafam aduda changduna turel aduda kungkhiba taibang mi oigera shabu oigera ngasi phawbada hingna halakhiba amatta yaudrine. Nongsa amom aduna asengbara hayuni ibungo nangbo aduga nangdi ngasi phawba oidaba wasu amata haidabani. Asengbani ima baba thajadraga ai karinoma puthorki yengo. Thaungambana sanalupa leifam surungdagi purakpa angakpa thangsang adu tumina puthoraklaga nongsa ani aduda utuna namit aduda thokhiba wari pumba lirami. Thaungambagi wari sing asibu tabada nongsa matai manau anida pungak-ngaklami. Aduna namit aduda thaungambaga chatminakhiba yong adubusu kauduna nongsa Ningthou aduna hanglami. Tanja aduda ikhang khanghaudana thaungambagi marup yong sing adu chelaklaga nongsa Ningthouda umang aduda lanmi singna ten kaptuna ta langduna sa hatnaba hotnabagi pau tamlami. Aduga mafam kharadana mai thaduna sa tanbagi pau su tamlami. Pau sing asi hek tabaga thaungamba thangsang adubu paiduna chenkhirami. Aduga magi matungda yong sing adusu inakhirami. Nongsa amom aduna isa atomba sibu yongnau sing asiga makhutta khulai afaba paiba taibang migi lanmi sing aduga mayok naba ngamgadawri brane nazanupa ataidu hauminaraga chatpa oirabadi phai. Nate nazanupa ataidubu karaida leige lamna marolam heliba chalo mama nazanupa ataidu karaida leige yengo natrabadine phat khidraba taibang mi singi
lami singna hatbe khine ko aduga isu aigi umang asida leiriba marup kai singa yong lami singa pau phaunaraga taibang mi phattaba singa si amukta halukhige ngashide taibang mi gi haw khraba sadong singa du amuk chaba phanglagani da tawbatabu isanu ba thongambadi uhanbe yade hek ukhibada mapa engonda lana karino madi khankhigadawi asumna nongsa Ningthou adu sakri somdana thongambana yongsing aduga thongna phana lalong kaya sinaduna Ningthou khabagi lanmi sing adu mathong maram khanghandana yamna heisingna hatlami aduna kona thangdadi lanmi kharadi mathwai hingnaba umang adudagi nanthoktum chena khirami aduga chen khraba lanmi khara aduna konung yaubaga Ningthou khabada umang aduda leiramba masama u phaba wang chawraga aduga sagi ma un setba thauraba thangsang amasu paiba thongambagi wari pumbasu tamlami lanmi sing adugi wa adubu taraga Ningthou khabadu angakpa amaga loinana wakhal tawrami aduga namit kharani amuk leiraga sarit chara hairaba lanmi mayam amasu umang aduda thaduna sana singduga thongambaga pharaga puraknaba tharami adubu handaksu Ningthou khabagi yamlaba lanmi sing adugi manungda kharatamak mathwai hinglaga chelaklami aduga handakna lanmi sing aduna thongambagi mapambomda lingi maong manba mayek sengna tariba mami aduga mangakta mamana sibi khiba laigi matik mayai leiraba lik adugi pausu tamlami aduna Ningthou khabada haukraba thodo kaya bu ningsinglaga wakhal kaya ama khanduna ongduna leirami shana lupa mani muktana chingmuk wangna paiduna lei hainariba chawraba umang aduda akanba nupa ama lei haiba adusu tamthiraba sa kai kayaga loinaraga aigi yam kraba lanmi singbu loina hatli haiba masibu oithokpa yabrane natraga chahi kungi mamangda aigi marup Ningthou pathaugi mayambagi machanupa ama mafam khangdana mamana losin khiba haigadra mang khiba haigadra nate madugi angangdu oiribrane oirambasu yaiko mapambomda lingi maong manba mami amasu mayek sengna leiba ui haribanina aduga matam aduda marup pathauna mayambagi machanupadu thibasu adum phangkhidrabane angang adu thibada Ningthou pathauna hatkhiba angang mayam adu onthokna yamkhrabanida adu phawbada mayambagi machanupa adu thiba adum phangkhidrabane adudi matam adugi maming leiraba phawraba amaibi malem hairibi ahal aduna chahi kungi matungda tholakadaba laifhaw sing adubu chumdawribrane iya chahi kundusu hojik helabanine adudi asengba si khangnanaba marup Ningthou pathaugi mayambaga mataimaga aina kashum sangda hojik phawba phadana thamlibadu ngasidi unajaba taredana aduga Ningthou pathaudasu pawasi yamna thuna chenkrage natrabadi amaibi malemgi laifhawdu soidana maki chumlakpa tare Ningthou khabana thongambagi mamaga mapaga chahi kunni hena kaishum sangda phaduna thamlibadu ngasidi lanmi thaduna lawthoklami aduga Ningthou khabana thongambagi mapa Ningthou sanajawba amadi mama maharani lebak leida wari saba horami hai noi na tei na nauna chahi kungi mamangda losin khiba nachanupado haujik aina phanglene aduna nachanupadu halamdai sida noi ani da pawasi amuk khangalamge tawani aduga noi ani busu sibagi chaira pibiragi tawani ne yengune moi ani se siramdai mikup asi phawada mi adum usitrine noi ani si aina haibasi thajade natra adu oirabadi thajanaba nachanupagi mapambomda masi panba lin amagi mami sengna tariba makhuttu hana kaklaga puro haibra Ningthou khabagi wa adu tabada Ningthou sanajawbaga maharani leibak legado ipa pakhatpugum tawna Ningthou khabada munna yengi natraga nachanupagi mangak samda siriba liktu mangaktu kaklaga puro haibro kari haiba aigi isagi mangak kaktuna isagi mangak samda
Mama aina kainaramdai mikupta sibi khiba lik adu pura ura haiba. Ningthou sana zaubana. Aduga aigi sagi pambomda pokpadagi yaujaklaba lingi maong manba mami adubu kaktuna pura ura haiba. Mama ima amai bi malemna hairamba laigi leifaudu chumdauren hey. Asengbarani Ningthou adudi akhoi anina laifam kaya kaya satuna nijaduna phangjakhiba isa thongambado mama aina chawraba turel aduda tuminna lotuna tawthan khibani adubu hojikti isado asoi angam yaudana mama mapa akhoi gi laman khumbagi matam yauduna saphong lakledo Ningthou. Ningthou khaba ipa pakhana. Aina kina bawa ama hairaga moi anina asok yamna harauri basina karigino. Aduga haiba Umangdugi Akanba nupa adu moi anina losinduna manghan khiba masadu oire. Adudi paw asi yamna thuna Ningthou pathauda hana amakta pirukhige. Aduga apangba ani nachana pado saphong lakpa nattene. Aina pharaga makhong makut punsinduna hatkena purakpanine. Hai lanmising moi anisi kaisum sangda muk langsin khoi. Ningthou sana zaubana. Aigi isalo nangna pharaga karigi humanga na pikaduna chelibano. Laigi life haubu noiguma minung silaitaba kalak mihau chawa pangdaba Ningthou amana hekta kakpa ngamgadra. Aduna hojikti nathwai hingnaba chel hauro lot hauro hey. Maharani leibak leina. Ningthou aina haijadra mama aigi thamoini yade aigi isado asoi angam yaudana soidana mapham amada hingduna leiramgani haina. Mama nangna haiba chumline aduna hojikti laigi laifau chumnaba ichagi thangi kumhai yenglasini mama. Somdana Ningthou khabana ipa pakhana wakhal ama amuk khalaklami aduga lami thaduna Ningthou pathauda warol kharasu hairami. Warol sing adubu taraga Ningthou pathaudu yamna haraurami. Matam kuirabagi tungda aigi marup Ningthou khabana chelakliba pawsidi onthokna nungai khreda. Matam amada maga igana mapham madugi matangda phangnaba koi thiduna hotnarambanine. Adubu chahi kayagi matungda ngasidi mapham madu phangli haina pawasi aingonda lanmi thaduna hairaklaba. Nungai re daun thongna adudi shana lupa mani muktana chingmuk paiduna leiriba umangaduda ngasi hemak chanaba ai shem sarage. Aduga shana lupa singadu ariba pumba puduna laklage. Hai lanmising Akanba samu jama thorang tau hayeng ngana kodungdagi thokadabani. Aduga Akanba lanmi samri chawnga amaga khusu khulai matik chana paiduna hayengdi thorang tawduna leinabasu haikho. Ningthou pathaudu ipang pangkhai wakhal ikhan khandadabida nong hek nganbaga thongambana leiriba umang adu tamna samu jama amaga Akanba lanmi mayam amaga sana thiba chatlami. Somdana Ningthou khabadu Ningthou pathaubu kari tauri kari khali haiba question senaduna leirami. Aduga somdasu nongsa Ningthou aduna soidana maki taibang migi lanmi mayam ama amuk lakani khangbanina umang aduda leiriba sakai mayamda chekshina sem saduna leinabasu hairami. Aduga yamna maru oina thongambabu nongsa Ningthouna umang ase nangna kangadabani haina Akanba wa mayam ama haiduna thongambabu mikupna hum singna su lehellami. Asumna namik kharanegi matongda Ningthou pathaudu umang aduda yauraklami. Moina umang adu tamna changsilakpadu umang adugi usik oyasing khongduna umang aduda leiriba sakai pumnamakta paw asibu pirami. Ningthou pathauna
Umang asida leiriba usego yama masi Ningthou Panthoi lae haiba khangduna atiyada koi pai duna jagoi saduna isai saktuna aibu okliba maline. Sinine Ningthou amagi matik mayai haibada. Adudi lanising ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯛꯊꯠꯂꯨ. ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯥꯅꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ? ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯥ ꯍꯥꯠꯄ ꯆꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯖꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯙꯨ, ꯅꯣꯏ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯇꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯤꯛ ꯂꯩ ꯈꯨꯗꯣꯞꯀ ꯁꯤꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯌꯨ. ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯗꯥꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗꯨ ꯐꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ. ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯗ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ? ꯍꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯈꯔ ꯆꯥꯒꯅꯦꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯋꯥ ꯁꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯃꯨ 50 ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯍꯜꯂꯣ. 50 ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯣꯅꯦ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯌꯨ. ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯍꯦ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯝꯕꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯗꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯪꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯑꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ. ꯂꯝꯗ ꯁꯅꯥꯗ ꯆꯣꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯧꯖꯔꯨꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯅꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯒꯅꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ, ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯃꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯁꯛꯇꯥꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯥꯏ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ.
Karigumba mabu minung silaiduna amuk thadokhiba tarabadi hayengdi ngasigi yamlaba lanmi sing asidagi hena puraktuna aikhoigi iyum umang ase mang takna naikhairkani aduna mahak asi haujimak mahaki mathwai asibu loduna umang asimaktada manghan khrohai hoi pa Ningthou pa thauna aibu mangla taibanglan asuk yamna chawkhraba sa kaina thallaba umang asidabu taibang mi amana chawraba nongsa asigi mathakta tongduna tholakliba asibo aduga nupa asisu sagumna nongsa asiga wari sanabagumna tawriba asibo nate masibu oithokpa yabrane adubu makhutta pairiba thangsang asiga ai tamna changlakliba maong matau asidi aibu kanbigi haina changlakpa nate aibu hatlage haina changlakpanine ai shibiyatri he Akanba nupa nangi thangdu amukta thamkho adugane wakhal tana wari amukta sanasi kari marono mana ngangliba singasibo aduga makhut kasu lonaduna kasu kapline siramdaigi amuka thangambana kari marono mana ngangliba singasibo aduga makhut kasu lonaduna kasu kapline nongsa Ningthouna siramdaigi taibang migi haunabi tani ibungo aduna tat henjilaktringaida khara thuna hatok hauro hoi ipa Ningthou adudi thang asina makak laga hatlage hai Ningthou pathau ipa pakhana thangambada munna yenglaga ngai khone he Akanba nupa nang ai chap manai aduwa nangna sa sing asigi michang changliba adubu karigino ngai kho nangi na pambom da uriba ayek paman ba shakta masibo karino yo sidi machi pan balingi saktam nine sigi lingi saktam masidi ayegi iyamba Ningthougi masanu pana pisak piklingaida magi pambom da ukiba saktam dumak nine yo aduga nahaki nangaksham da siriba sanagilik asina ayegi itaima Maharani ngaksham da matam kuina siramba liktunine nate napanang po aigi iyamba Ningthougi masanu pa thangambadurane mane nang soidana oigani aina nangonda chahi kungi mamangda hanaba koithi thikibane adubu namaga napaga namapam khangdan losin khibana aina nangbu hotpa ngamkhide adubu aina de nongsa sa kaina chaduna siramlani haina su khallubane aduga nangdi sa kaina chabadi lairaduna sa kai singa siga laiminnaram labako thangambana yamna loli he kari marona su khangde masi machin jana thangsang asina kakke he aduba thangambana machil kakke hek tawbaga chahi chani chahum hena punsiraba taibang mi singi maraktasu chahi kaya ama phaduna leiraba taibang migi mirol phasana khangba yong hanuba amaga use umai bigana thangambada kana lauraklami yong hanuba aduna ngai kho ishunuba mahak adu halukhigano mana nangi napa namagi marumda yamna munda khangba mali aduna hatkigano tahuba tabu thang aduna haigatuna hatke haina tawshino mana ngangba wasinga si ai munna mukta tage hai adugane nangi nachil aduna ima paba hainasu sum sonjinno ngaside isugi awaba potlum ama napu yongjaw aina kokpiba ngambra yenglage hai kori none hari basibo hai bungo nangi pupu yongjaw na hari basi amukta taw hai ai khoi isagi maramda khara khangba yabra yenge nongsa Ningthou aduna hairakpani thangambana hoi pa Ningthou asumna yong aduna haibadumak thongambana Ningthou pathauda tawrami aduna thongambana magi thang adu haigatuna ima paba haina panba khudingi Ningthou pathauna kiduna kaptuna haukhiba wari pumba sumsum lirami Ningthou pathauna liba wari sing adu mirol khangba yong hanuba aduna thongambada amu handoktuna lirami wari sing adu butaraga thongamba mamitagi mapita ba sum helaklami aduga
Ima paba hainasu kana kablak-lami. Akonbadadi Ningthou Pathauna. Nangi ima pabadu aina hatpa nate. Aigi marup Ningthou khabana magi maraibagta hatkani haina pukhibane. Aduga aibu thadokpirabadi aina mabu umangasida purakpa soidana ngamgani. Aduna aibu ngakpiduna thadokpiyo. Se aishu nangi nakhurani ni thongamba. Nang aibu hatpadi khitang phajamande he. Hat ki hairabasu Ningthou khabadu hatlo. Mana hena aingondagi phattabane haiba. Yong hanuba aduna. Taibang migi tatsi hauraklene. Ishunupa nangi phatkidraba nakhura adu aikhoida sinaram. Adugane nangi ipaga imaga pharaga pukhiba Ningthou khaba haiba misak adubu pharaga puro. Aigi wakhalda nangi ipaga imaga do siramdabasu yai. Masi taibang migi tani. Aduna napaga namaga do hana amukta kallusi. Ay sulake. Ay yaudrabadi nang pau ama ipaw nararoy. Nongsa Ningthauna. Ay ko'y sulakani. Karigi isaga. Solaba ipu khakta satpa yabra. Adusu phatkidraba taibang migi lanmising adugi maraktuda. Aduna umanga sida layriba sa kay pumnamak naya pengnaro kujin thauna pengnaro hay. Ngasiri taibang mida ay ko'y na hana amuk landa aduna. Patraba taibang migi lanmising adubo hatuna. Aygi isano pagi asyengba mamaga mapagado kallura si hay. Tauba tabu sajik jaba sa singdu lakanu hay. Adugane masigi patraba Ningthou si hana chilhan ko. Aduga mana chien mamay kaida ay ko'y su tumina inasi. Ma soidana hairiba Ningthou khaba adugi manakta chien gani. Aduna mabu thadokro hay. Nongsa Ningthou adugi wa induna Ningthou Pathau du thadokirami. Aduga magi matungda mirol khangba usek umaibi aduna paiduna inarami. Aduga amuk Nongsa Ningthou daga pau pinaduna umang adugi sakai mayam aduga loinana thongambasu nongsa tongduna Ningthou Pathau gi matung inarami. Ningthou Pathau su magi lanmi mayam ama sikhibana mathanta maribak tahanba kibadagi Ningthou khabagi lebak tamna sagol adu tongduna chienkirami. Ningthou Pathauna Ningthou khabagi lebak yauduna konung yauba matamdadi namitsu amuk takhirami. Aduna umang adugi sakaigi yamna khudong saba haibadusu oirami. Asumna Ningthou Pathauna Ningthou khabagi konung yauduna Ningthou khaba hek unabaga umang aduda thokiba wari pumba loina lirami. Aduga Pathauna khabada yamna su saurami maramdi khabana mangonda ta tauduna umang aduda chalhali haina. Aduba Ningthou khabadi loksing khara leibanina tumina phamduna wakhali yamna khalami. Aduga thaungambagi mamaga mapagado amukaisum sangdagi lawthokduna magi manakta thamlami. Madu ubada Ningthou Pathau du ingak sungaklami. Aduga mayambaga matay magadu ubada kibana sulairami. Karigino marup khaba nangna iyambaga itay magasi haujik phawba hatana thanamliba siba. As sidi amaibi malemgi laifawdu soidana chumdauridana. Ningthou khabana Hai, pakat kanune marup Pathau. Moi anibu hatabida aina haujik phawba thamlamliba asina. Ibani na pamliba sana lupa singa dusu panglani. Aduga sa olaba nayambagi maza dusu. Piklingai da hatpa pangaudrabasu haujikti iroi lain hatpa pangladabanine. Adubu oirabadi nayambaga natay magasisu thambagi mathau tadre. Adum hatladonine. Ningthou Pathauna karai deinoda sini hena aikhoeni da khudong thiduni ne marup khaba aina thawai hingduna chelakliba si phawba aina tatpat haibagi thawai hinglaga chelakpagi wani ngai kho phat khidraba nangbu hatabida Akanba nupa thongambana thaduraiba sibu maram lei aidi wakhal ta hodre maduri safaba Akanba nupa aduna ngasi phawbada aigi lanmi amata mathwai hingna thadorapa amata yaudribo. Ningthou Pathau du yamna sauna. Haisnadi nangsu mangaduda hana changlure natra. Aduga ingoda Akanba nupa thongamba adugi maramda karimata haidribani natra. Haujik ibani saunabagi matam nate. Aduga nangna naraibagta chendaduna
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯑꯄꯪꯕ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯒ ꯅꯇꯩꯃꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯄꯨꯐꯠꯇꯕ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯐꯠꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ? ꯍꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎꯅꯤ, ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯥꯊꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯅꯣꯛꯀꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯣꯛꯀꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯒꯦ꯫ ꯀꯗꯥꯏ ꯊꯥꯡ ꯄꯤꯌꯨꯅꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯅꯕ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯈꯥꯕꯒꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯁꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯛꯊꯤ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯥꯡ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯣꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅꯤ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯕꯒ ꯄꯥꯊꯧꯒꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯣꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯅꯣꯡꯁꯥꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯠꯄ ꯃꯈꯨꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯈꯥꯕꯒꯗꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯈꯥꯕꯒꯗꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯣꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯄꯥꯒꯅ ꯄꯦꯟꯅꯅꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯥꯠꯂꯣꯅꯦ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯄꯥꯒꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣꯅꯦ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯈꯥꯕꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯋꯥꯏꯌꯦ, ꯑꯀꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯂꯦꯅꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯌꯣꯡ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣꯅꯦ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯂꯦꯅꯦ꯫ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯣ, ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯂꯒꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯦ꯫ ꯏꯌꯥ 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 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯊꯧꯒ ꯈꯥꯕꯒꯗꯨ ꯃꯀꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕꯕꯨ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒ ꯃꯃꯥꯒꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Ningthou Sanazaubaga Mamagana Mazanuba Thongamba Puraga Maraiba Konungda amuk halakpadu ubada Laibak adugi miyam pumba ngaksu yamna ngaknarami aduga yamnasu harawnarami Asumna tha kharagi matungdadi Thongamba Taibang migi mirol phajana ngangba haiduna Laibak adugi Ningthou oikhirami aduga magi umang adubasu Thongamba magi imung manung masil manaw marup mapangumna phajana ngak senduna sakai mayam aduga yamna nungsinaba mari thambata natana umang aduda awat apa amata lehendana yam nungsinana nungaina leiminakhirami